Honey, koj ua dab tsi na? Nyob zoo os, kuv tab tom ua kab leej na. Ua kab leej. Ua cov kab leej ntim hnab. Ua tsw kab los cov hmoov ntawm koj na? Cov no ces lawv tias hmoov xas no yom. Hmoov xas los? Cov no mas tsw tsw kab tab sis mas nplog lawv yuav nyiam noj cov no tshaj. Cov nram no ne? Cov nram no yog, cov nram no ces nws kuj muaj lub npe nyob rau ntawm no, nyob ntawm yus niam nws kuj muaj ntau xim li no. Cov no yog xas noom, cov no yog phwj no. Ces cov nram no yog txiv nkaus strawberry no. Ces ua kab leej no los? Ua kab leej na, ua kab leej, cov kab leej ntim hnab. Kab leej ntim hnab li yus mus yuav nram tab laj lawm, lawv muab ua ib tug ib tug khov khov ntawd. Me nyuam yaus nyiam noj tshaj plaws os. Thiab cov no mas noj tau qab qab. Ces yus muab sib do los? Muab sib, yus muab sib xyaw los tau tib si los? Tsis xyaw, ib xim no mas nws yuav tsum ua ib xim xwb os, tsis xyaw. Kuv twb muab peb tais, kuv ua hnub no kuv yuav ua yog peb xim. Es cas ntawm koj yog, cov no los yeej yog tib hom no lub hnab ntawd tas ces kuv muab thawj. Ntawm koj yog phwj tab sis mas, tsis yog, cov no yog txiv, lawv tias blueberry los? Cov txiv blueberry. Phwj cov nram no. Ces yus coj los luj tias seb pes tsawg rau pes tsawg ces luj raws qhab naj thiaj li. Ntawm no ces yog siv me nyuj puas yog? Taub ntawm no yog dab tsi no? Taub no yog Carnation, me tsuag, noom cwj Carnation no los? Coj los sib do ua ke los? Sib do ua ke thiaj li qab. Tab sis yus tsum ua raws pab li mas pom di xwb. Yog ua ntau tshaj ne. Li ces yog yus nyiam kab zib yus rau kab zib kom ntau los? Kab zib los yuav tsum, yus yeej muaj xuj na, ua raws xuj thiaj li os. Yuav tsum ua raws xuj thiaj qab os. Yus nyob yus lam tau lam ua xwb ua tsis qab. Yeej muaj xuj no na, yeej muaj xuj no na, tsis tias lam tau lam hli tau hli tau no sib xyaw no na, yeej muaj xuj zoo zoo hais tias yog yus ua kab leej no nws muaj xuj npaum no npaum no rau npaum no na. Nws muaj xuj ua raws xuj ua raws kis lus. Ces ua kab leej nws yuav tsum siv, kuv yuav ua peb xim li no. Nws yog xim phwj, xim xas no, xas khiaus yog, ces xim blueberry. Ces tim no yog tab tom rhaub dej na. Rhaub dej li no ces hliv cov mis kab zib no rau hauv na. Ces rhaub dej kom npau npau zoo los? Rhaub dej kom dej kub kub. Rhaub dej kom dej kub kub li tau yom. Ces rhaub dej no yog puas ntau thiab no? Ces rhaub tau ces mam coj los hliv xyaw los? Ua kab leej ces kuj tsis nyuaj thiab, yog ua yooj yim heev li na. Cov no yog dej kub kub ces yus hliv cov me nyuj no rau hauv ces yus do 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 ces yus sib tov sib poo kom nws twb qab qab no lawm na. Ces mam li coj los hliv rau ntawm no na. Coj los hliv rau cov tais cov xim no na. Hais tias hliv li cas rau li cas ces mam li do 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 ces zoo li hais tias do tau lawm no ces muab nws cia kom nws ib nyuag txias zog li cas ntawd ces yus mam li muab hliv rau lub hnab yas na. Rau me nyuj tas ces rau Carnation, rau cov Carnation no rau thiab. Ces ho siv ntsev thiab, ntsev mas txhob siv ntau ntau thiab. Tsis siv ntsev ces ho tsis qab thiab. Tsis muaj ntsev mas nws tsis muaj lus xaj li, tau tau ntsev thiaj li qab. Peb tus niam tsev txawj ua kab leej txawj ua noj npaum no ces peb ces kawg puv xwb xwb li lawm. Noj kab zib, kab zib ces leej twg leej nyiam noj na. Ces thaum coj los hliv li no yog sib do tas lawm no ces tau kom txias ces mam li coj mus hliv rau cov hnab yas, ces mam coj mus xej rau pem tub xej na. Nej ua kab lem no nej puas rau peeb nua na? Tsis rau peeb nua. Ces zoo nkaus li tej thaum yus mus yuav kab lem yus mus noj zoo nkaus yeej qab peeb nua tsawv tsawv thiab ne los? Rau ntsev xwb los? Mam rau mam saib tias yus nyiam qab li cas lauj. Yus nyiam li cas ces yus mam li poob li ntawd rau. Mej qab saj ua ntej na. Ces cia kom npau npau kiag los? Tsis cia lawm, kuv twb tua fais lawm, kuv do kom nws txhob. Ces yus tsis cia kom nws npau npau kiag mam li nqa los na. Haus dej kub xwb lawm, rau qhov tias kuv twb yeej haus dej mus npau ces nws kuj yeej rhaub dej mus npau, yeej rhaub dej mus npau lawm na. Ces yus mam li hliv cov kab zib thiab connection rau xwb ces yeej tau lawm ces tsaws los yog, tsaws los ces los hliv rau cov xim no puas yog? Tau yus ho mus yuav pom muaj ntau xim, tov li no xwb yog. Tov no ces do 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 rau ces ua ib xim kiag xwb los yeej tau, tau lauj kaub no. Ua kab lem muaj yooj yim npaum no ntag. Ua yooj yim tiag tiag no ua kab lem no. Ua kab lem no nkaus tseem ua yooj yim tshaj peb ua mov noj thiab. Ua li hmo no ces tag kis twb laib muag lawm tab sis mas tsis txawj ua ces nws tsis qab thiab. Tab sis mas ua dab tsi los yeej muaj xum no na. Yog yus lam tau lam ua no yeej zoo, yeej zoo nkauj thiab tab sis yog yus noj kiag lawm los puas qab thiab na. Ces ntawm no ces yog los rau cov xa khiaus yom, xa khiaus no. Ua tsw qab kawg kiag li os. Nyias tsw nyias tus ntshiab tuaj ces tsw qab kawg kiag li tsam no. Tam sim no tab tom daus do rau na. Yus nyiam ntau ces yus daus cov nab pus ntau rau xwb na. Ces lub pem no nws yog phwj, lub no yog xa khiaus no ces lub nram no nws yog blueberry. Lus Hmoob txiv npawg li, txiv npawg li xiav no na. Yog muab txhais li ntawd, txhais lus Hmoob ces txiv npawg li xiav. Tau kiag peb tais no lawm lauj. Los tau ces muab cia los no yog li cia li. Yuav ua cas tuaj no? Cia kom nws txias txias ces mam muab nws coj mus dim hnab. Dim hnab tau ces mam muab tso twj ywm xwb ces laib ua yooj yim xwb na. Koj tsuas yog koj paub tus xum xwb ces koj ua ces ua yooj yim xwb. Ces ib pliag los yeej dim hnab tau li los? Tau kom nplaim zoo nkauj thiab. Ib me chim los yeej dim hnab tau li los cov kab lem no na? Los hais ni, ib me chim los yeej dim tau li los? Ces rau kab thib ne? Ces cov ho tsis rau nab kab thib rau cov sab pem no thiab. Ces yog tias xa no ces tsum rau nab kab thib rau. Ces nab kab thib no rau mus kom ua cas na? Kom nws tsw tsw li mas qab os. Ces thaum zoo li no ces yus tsis rau dab tsi ntxiv li los? Tau na, tau na, no ces nws tiav los, tiav ces koj tsuas muab nws do kom nws sib thawm ces kom nws txias txias xwb ces ib chim ces nws txias txias lawm ces nws zoo ntim ces mam ntim. Ces ib me chim txias ces ntim thiab puas yog? Ua li ntawd na, ib pliag peb mam li saib tias ntim seb ntim li cas na. Ntim kab lem no nws kuj tsis yooj yim thiab yog tias yus tsis nkag siab. Ces yus nkag siab lawm ces yooj yim xwb. Ua kab lem no ua yooj yim na. Ua ib tais qhob noom nram no thiab, lub thiab so. Qhov twg los yeej puas qab li na. No Noj dua nas kab zib twb tsis tau tas ces tseem sim yuav mus noj kab laj lawm thiab na. Peb ces tsis ua hmo noj li los. Qab tiag tiag. Nej puas sab na, nej ua cov hauj lwm no na? Cov hauj lwm no ces yog yus nyiam nyiam lawm ces yeej tsis sab li na. Peb tais no yuav tau thaj tsam pes tsawg no? Cov no ces yeej ua laib ntau thiab.